Anis lína tá Judy-Meg ní Chinnéide ó Raidió na Lifa. Is Oifeagach Fobartha agus Oiliúna le Raidió na Lifa í Judy-Meg. A Judy-Meg fáilte ras go dtí níor bheith? Gur míle mágad Darren, tá sé aní aisce leir le rís. Ok, Judy-Meg, hui mé deagháil leat aniu chun cainte go príomh faoin na ceardlanna a bheith a gcóirí láthair agat an bhí seo mí an Mheithimh. Ach ní raibh mar cainte chéile ar níor bheith me timpeall 2 bliain anuas. Sulla le rion muid faoin na ceardlanna na míosan seo. An féidir acu a thabhairt dar lucht éisteachta ar dús a Judy-Meg. Faoin sort job atá agat ar Raidió na Lifa agus a insin dom faoi conas atá cuasaí sa stáisiún na Ghaeilge le léonta seo? Cinnte, well, is mise an Oifeagach Fobartha agus Oiliúna le Raidió na Lifa, agus i marráil féin tá annachchuid 6 jobbanna éagsúla le déanamh agam. Ceann na príomhrudaí bhíon ar siúlagam ná cuasaí tréála ar nó san ceann atá chun a phlé gan nóméid inis. Le déanaí bhí ceardanna ar siúl a gcuin i reáchtáil na Gaeilge le póistí bunscoile, bhí thart ar 250 póiste istílinn in áras na Gaeilge agus rinneadar ceardlanna, so bhí sé sin gohíonntach ar fad agus chomáile sin bhí mé gobar ar chlóracha atá muoinethe ag an scéim fuam agus fís. So is chlóracha iad nach mochmuid beidir in an dhéanamh mar chuid de sceadú Raidió na Lifa gan 6 rudbug muoinú chun go mochmuid in ann an chlór seo a dhéanamh ar chaidán éagsúil agus rudbug breise a chuir leis. So bíon chlóracha fashinéise a gceist, bíon chlóracha edicasúil a gceist agus so sin sais hata an léirethóir a bhíon orm nuair a bhí i món an obair sin ach mar dúirt mé freisin bím i món eiliúint freisin agus obair óachtain so bhíoch muid ag gol ar cuairtna chuig bunscoilena, meánscoilena agus i gcúirí just deisna hort do roioine tachtasteach chuin agus feilm faoi Raidió na Lifa agus feilm faoin Raidió. Ok, sin go héintach. Ok, Judy-Meg an féide níos mó áras a thuirtstóm faoin na ceardlanna a bheith ar siúl an bhí seo? Cinnte, so ceardlan éonar dhá uirthlig a bheith i gceist. So tá muid géirí fáid blaise a thuirt do roioine ar podchraoltaí agus conas go meach siad an beidir tuairt faoi podchraola a bhunú iad féin. So tá Raidió na Lifa ag reáchtáil an srás seo de ceardlanna le linn bhí an Mheithimh an bhí seo agus ag tuairt deis de agris Gaeilge, grúpaí pobl Gaeilge, cearcail chóra Gaeilge, agus daoine ón bobl ag gcuisina feilm conas podchraola dogcuid féin a chuir le chéile. So ba muid ag leart faoi cad is podchraola ann, na difriúchtaí idir podchraoltaí agus an radio agus ruí mar sin, agus na cosúlaachtaí darnóid, agus beidir chunas tuairt faoin teachtón munsmuoinmh gotí an próisléis tafada agus agarthireachta. Ach ceardlan gear so dhá uirthlig so muid bhí géirí annachchuid a feiceáil isteach an sin agus takeíocht a thuirt do roioine más míon lo beidir tuairt faoi podchraola. Is deas muoine bheith thunig mé an talt ar extrag.caí agus is deas go é freisin gohfuil na ceardlanna seo saor an aisce. Cé is míad gur an gún ceap go iad a bheith saor an aisce a Judy-Meg am liscot? Well, tá na ceardlanna seo saor an aisce tá scóir muid muoinú ón scéim fuam agus bhís mar luúma an sin is scéim é sin scéim muoinethe a bhíon á reáchtáil ag Comisiún na Man údaráscréalach an na hhéireann mar a bhíoch a Comisiún na Man an Panam nua atá so tá muid in ann na ceardlanna seo a chur ar fáil saor an aisce de bhór an muoinú sin agus darnóid bíon fáin muid takeíocht freisin ó áras na Gaeilge go léithúil le haig obair Raidió na Lifa freisin. Ok, cén choras podchraoltóireachta a bhain si bhúsáid just a Judy-Meg? Bí muid ag úsáid na gnácíín is tócha SoundCloud, Spotify, Apple Podcasts agus neart eile nuair dhéanamid chlóra a dhéanamh mar podchraola tein si sús ar SoundCloud agus an sin go thu eibreach má higann tú méid tein si sús ar na hádáin eile so is féidir tachtar ar na podchraoltaí ar na hádáin ar fad. Tharm sé féin ar bhíon agrah nó tuairis substantial déanta ag saráthe ó cíbhastáisiún ó gur ar seoir go bhfuil mar sinam gur bheith YouTube an Steve Grayson is fearr chun podchraoltaí úsáid ar
agus bhfuil tá sé éasca le déanamh má tá MP3 agus picture nó green gafa got sé an Steve Grayson tune sa tube an bailach is éasca chun é seo dhéanamh ar YouTube dar lom ach tuigim go bhfuil an round an bhuian sin le haid podchraoltaí an gafar a bheith mar bhail le raidió lifa chun freastal ar na ceardlanna seo Judy-Meg? Ní go me fá mar bhail de Raidió lifa ach bheith mu agsún ar hagann si bhisteach beidir go reintíine gurí bheith páirteach le Raidió lifa ina dhéag freisin ach nó níléon dúgus ar aine bheith mar bhail de Raidió lifa na freisin so le dagann si bhisteach tá fáilte rihách. Ok, agus an bhfuil mar an daoine tréis dul a jaagháil libh chun chláirú go dtí seo Judy-Meg? Tá reintíine tréis chlórú agus ach tá spásna fós agus tásúla go mbeidh reintíine eile teacht chuggin so yep tá spéis an cinnte agus reintíine nach ra buintach le Raidió lifa hana agus is ionintach an rud é sin go daoine nua ag teacht agus a géirí fáilim agus so yep sílim go mbeidh grúpaí deas againn I mún na ceardlanna seo. Ok, suidir imíonn tú Judy-Meg ar féidir nach na sunraí teaghála agus dátaí agus amana a thuirse amach dar locléisiach le? Cinnte, sílam go mbeidh na ceardlanna ar siúil trónóntaí dé mórt agus deirdín in mí an Mheithimh ach is dócha go dusnóid muid beidir an dar láideag de bí an Mheithimh dír os rud ag bhfuil an deir seachtainna fada agus tá roinnt daoine nach mai tá roinnt imachtaí ar siúil agus rudí mar sin ag daoine an tachtain sin ach an rud is fearr le déanamh má tá spéis a géine bheith póirteach go leis go má tá spéis a géine bheith póirteach is féidir le dul dagháil lumsa ag Judy.Meg ag radionalifa.ie agus is féidir linn an sin leabhar trína dátaí agus star nóí má tá spéis ann is féidir linn beidir bheith brathnú ar dátaí eile freisin so bhfuil him do roiidir tacht a dagháil lumsa agus aberlum féidir ní é phlé agus bheith lán fáilte rumpú.